Te u lau atu ha lēsoni ke fai mei ai ha poupou ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina foʻou ko eni. Pea ko e lēsoni mahino pē ia. Ka ʻoku ou tui ko e lēsoni ia ʻoku ʻomi he Laumālie ke fakatokanga kitautolu ʻi heʻetau fononga ʻoku fai ʻi he māhina foʻou ko eni. Pea ka hili muʻa e kiʻi lēsoni ko eni, ʻoku ou kole pē muʻa ki he fānau ke nau fai ha kiʻi foʻi hiva ʻi muʻa pea tau toki hoko atu ki he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Maʻake vahe 12. Maʻake vahe 12. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau lau ʻa e veesi 29 pea mo e veesi 30. ʻOku ou kole ke tau lau fakataha, pea tau lau leʻo lahi. Ko koe ʻoku ʻi ai ho Tohi Tapu fakapālangi, lau fakapālangi pē. Ke tau lau kotoa pē ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Maʻake vahe 12, pea ko e veesi 29 pea mo e 30. Ke tau lau. Pea naʻe tala ʻe Sīsū, ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa eni, Fanongo mai, ʻIsileli, ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki ʻe taha ia. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ʻatamai, mo e kotoa ʻo ho ivi. Ko e ʻofa ʻoku fai ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa, pea mo e kotoa. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki atu ʻe mei muʻa ni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he houʻeiki, pehē foki kia Haʻa Matāpule, fakatapu foki heni ki haʻa faifekau, setuatā, kau maʻa, kau fineʻeiki, mo e kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia heʻetau fānau. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae tuku muʻa ke u tali ʻa e koloa ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ʻi he ʻaho ko eni ke fakaʻinasi ʻaki hotau laumālie. Ko e veesi ko ia naʻa tau lau, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e veesi 30. Pea ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ʻatamai, mo e kotoa ʻo ho ivi. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni ke fakafoki ʻa hotau kotoa ki he ʻOtua. ʻI he lea fakapālangi, fakafoki ʻetau passion ki he ʻOtua. ʻI he ʻuhinga ko ia ʻo fakasio foʻi ʻuhinga ko ia foʻi lea ko e passion, pea ʻoku ʻuhinga kehekehe ia ki he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku mahuʻinga ia hoku laumālie ʻi heʻene ʻuhinga ko eni. Ko e te hanga ʻo ʻave hoto kotoa ki ha tokotaha pe ko ha meʻa ʻoku te ʻofa ai. Ko ʻetau nofo ko ia he fuʻu holo pe ko e fuʻu fale ko eni. Tau hanga ʻo fakafuofua ia, pea tau saiʻia, kapau naʻe hoko eni ko ha fale ia hotau siasi. Ka ʻi he tuʻu ʻa e fale ko e ʻosi ia pe ko e ngataʻanga ia ʻo e ngāue. Ka naʻe ʻi ai e tokotaha ia naʻe ʻikai mohe. He ko ʻene passion ʻaʻana ke ʻākiteki ʻo tā e fale, ke langa, ke haʻu ha kakai ʻo ngāueʻaki. Ko ʻetau sio mai ai he tāmali vali. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku manako pea ne ʻave hono kotoa. Koeʻuhi ko ʻene manako he meʻa ko e tāmali vali. Pea ʻoku ʻapongipongi, pea mohe tuai. Pea naʻa mo ʻene mohe ʻoku ʻikai fiemālie. Fakakaukauʻi ko e hā e vali ʻe kala lelei ʻaki e fakatātā. Ko e hā e fakatātā teitā. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ʻoku tau hanga ʻo ʻave hotau kotoa, ʻo tau hanga ʻo ʻai ki he meʻa ko ia, koeʻuhi he ʻoku tau ʻofa ai. Ka talanoa ʻakapulu, ha taha ia ʻoku ʻakapulu. Mahalo ʻe ʻosi e ʻaho ni ia, ʻoku teʻeki ke ʻosi hono talanoa ʻene ʻakapulu. Koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku ʻofa ai. Ka ʻalu ia ki he faikava ʻe talanoa ʻakapulu pē ia. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ia, manatu heʻetau mātaʻu, ko ʻetau kiʻi motuʻa ko eni, haʻu ko ē mei Nomuka ko eni, pea mo ʻetau ika māsima. Ko e talanoa ia, ʻoku ta talanoa ika pē ia, hanga hono tau mātaʻu. Pea mo e hā e founga ʻoku ʻai ʻaki, founga fakamāsima. Ko ia ko e meʻa ʻoku manako ai, ko e meʻa ia ʻoku ʻofa ki ai. Ka ko e ʻaho ko eni Siasi ʻo ʻImanuela, ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua ke tau hanga ʻo fakafoki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻO tau fakafoki ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. ʻA e kotoa, pea mo e kotoa, pea mo e kotoa, pea mo e kotoa. Mou ʻiloʻi, ko Sīsū ia naʻa ne haʻu ʻo fakahinohino ʻa e meʻa ko ia ko e peesi. Mou ʻilo kotoa pē faiva naʻe fika ʻuluaki ʻi heʻene tukuange mai the Passion of Christ. Te mou hanga ʻo sio ʻi he faiva ko ia, pea ʻoku ou tui ʻe ʻuhinga lelei ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ai e ʻOtua ki he ʻaho ni. Taimi naʻe ʻi he māmani ai ʻa Sīsū, pea naʻe tutupu hake, pea mei he taimi naʻe ʻaloʻi ai ʻo aʻu mai ai ʻa ʻene fononga holo ʻi he ngāue naʻe ʻomi he Tamai ki ai. Ko e passion ko ia hono laumālie, ke fai kotoa e meʻa finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fakatangaʻi, pea naʻe feinga ke tāmateʻi. Pea naʻe aʻu ia ʻo haha pea ʻanuhia, ʻo aʻu ki he kolosi. Ka ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo pukepuke ai ia? Koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo foaki hono kotoa, pe ko e passion ia ʻene moʻui, ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho eni. Talamai he konga kimuʻa e talanoa he ʻaho eni, naʻe ʻunuʻunu mai ha sikalaipe. Mou ʻilo e kau sikalaipe ko e kakai poto ia pea mo ako. Pea hangē ko e mālieʻia au ia he sio hifo ki he pehē he folofola. Ko ʻene fanongo mai ki he fakafekiki ʻa e kakai ʻenau fakafehuʻi ko ia ʻa Sīsū. Pea hangē heʻene sio ʻoku ʻikai ke kei lava ʻa Sīsū ia ʻo tali e ngaahi fehuʻi. Ko e anga ia ʻoku tō ai e foʻi lave ko ia ʻa e veesi. ʻA ia ʻoku ne fakakaukau te ne hū mai ʻo fai ha foʻi fehuʻi ke ne hanga ʻo maʻu ai he ʻikai ke toe lava ʻa Sīsū ʻo tali. Ka tau sio ki he meʻa ko e fakapoʻuli lahi, e meʻa ko e moʻui he anga ʻetau fononga ʻoku fai. Naʻa mo e tokotaha ni, ka tau ʻeke kia Sīsū, mahalo ʻoku ne ʻilo lahi ange ʻe ia ʻene moʻui ʻi he ʻilo he tokotaha ko ia ʻene moʻui. Kae kehe naʻe tukuange pē ia ʻe Sīsū ʻo ne haʻu ʻo fai e fehuʻi. Pea hanga ai ʻe Sīsū ʻo tali ki he tokotaha ni. ʻO ne talaange, ʻoku ʻikai ko ʻeku tali ka tali kia koe tokotaha pē, ka ko ʻeku tali ia ki ʻIsileli kātoa. Mou fanongo mai. Pea ko e tali ia kiate kitautolu, ʻImanuela hono kotoa ʻoku fanongo he ʻaho eni. Ke tau hanga ʻo tali ia, ko e tali ia ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamahino e meʻa ko eni. Ko au. Ko au pē ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua, pea ʻoku taha pē. Ko au ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua pea ʻoku taha pē, Siasi ʻo ʻImanuela. ʻOku ʻikai ha toe ua, ʻoku taha pē. ʻOku taha pē ʻa e ʻOtua. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa. ʻAki ʻa e kotoa ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ʻatamai, mo e kotoa ho ivi. ʻOmi ho kotoa ʻo ke hanga ʻo ʻai ia kiate au. Ko ʻetau sio ko eni he talanoa ʻo Sīsū, pea ʻoku hā ia e meʻa mahino ko eni. Ko ʻetau hanga ko ia ʻo tauhi ʻetau passion ki he ʻOtua, pe ko e ʻave hotau kotoa ki he ʻOtua, pea ko e meʻa ʻoku muimui mai, ko e ʻomi e power. Ko e kātekina ko ia ʻe Sīsū ʻa hono kotoa ʻene talangofua ki he finangalo ʻo e ʻOtua, naʻe ʻave ko ia ʻo tatau ʻi he kolosi, pea ko e hili ko ia ʻo ʻene toetuʻu, ko e meʻa pē naʻe hoko mai, mou foki ki Selusalema. Tatali ai. He kapau naʻe ʻikai ha kolosi, naʻe ʻikai ha ivi, naʻe ʻikai ha laumālie ke fakakofu. Siasi ʻo ʻImanuela, ʻoku lea mālohi ʻa e ʻOtua he ʻaho eni ke tau fakafoki ʻa e meʻa kotoa pē, ke tau ʻave hono kotoa pea maʻa e ʻOtua. Ko e fekau lahi ia. Ko e fekau mahuʻinga taha ia. Tau ʻave ʻetau ʻofa ʻo ʻai kotoa ʻi he ʻOtua. Ko e feinga ʻo e ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he fili ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa e anga ʻetau ʻofa kotoa he ʻOtua. Pea ʻoku haʻu ia he ngaahi fuo kehekehe. Ko e faki fakatātā mahino pē ʻoku ou fakaʻamu, ʻoku ou tui ʻe mahino kiate kitautolu he anga e fononga ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hanga ʻe he fili ʻo meʻangāueʻaki. Ko e ʻikai ko ia ke palanisi ʻa e anga ʻetau fononga ʻoku fai. ʻOku ʻuhinga he meʻa ko eni. Taimi lahi, tau haʻu tautolu ʻo ʻohofi e ngāue ki he ʻOtua. Pea tau fetakai, fetakai, helaʻia pē ka tau fai pē. ʻAlu ʻalu pē ʻo ʻi ai e ʻaho, ʻikai ke tau toe fuʻu ongoʻi. Mole ʻetau passion ki he ʻOtua. Pea taimi tatau pē ia heʻene ʻalu he tafaʻaki ʻe taha. Ka tau tokotokoto pē kitautolu ʻo mohe pē, ʻikai ke fai ha ngāue. Ko e mole ai pē ʻetau passion ki he ʻOtua. He ʻoku tala mai he folofola ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e faʻahitaʻu ke tau ngāue ai. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke tau ngāue, ʻi ai e ʻaho ke tau mālōlō. He ko e fiemaʻu ʻa e ʻOtua ke kakato ʻetau moʻui he taimi ʻoku tau ngāue ai ki ai. Talanoa he Saame 127. Ko e kulanoa ʻa e ʻapongipongi mo e ʻAtua ʻi he poʻuli. Kae tufa tatau pē ʻa e ʻOtua ki he ngaahi ʻofaʻanga. ʻOku ʻuhinga ʻa e ʻOtua, kuo pau pē ke ke mālōlō. Ngāue pē, he ʻoku ʻikai ko e mālōlō ko ʻetau mātuʻaki liʻaki kotoa. Ko e mālōlō ko ʻetau haʻu ki he ʻao ʻo e ʻOtua ke fakafonu ai ʻetau moʻui. Meʻa ʻe taha ʻoku hanga he fili ʻo meʻangāueʻaki ke ne hanga ʻo tāmateʻi kitautolu, ke ʻoua te tau toe ʻAve hotau kotoa ki he ʻOtua. Ngaahi talēniti ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻave ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi ai e talēniti ki he ifi. ʻOku ʻi ai e talēniti ki he drama. ʻOku ʻi ai e talēniti ki he worship. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tufa ʻe he ʻOtua maʻa e taha kotoa. Ka ne ʻikai pē ke tau hanga ʻo ngāueʻi, mole ʻetau passion ki he ʻOtua. Mole ai kotoa ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku kau e meʻa ko e faʻa kehe ʻi he meʻa ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi ʻete ʻofa ki he ʻOtua. Ka ʻoku talamai he talanoa e ʻaho ko eni, ko e lahi ange kehe, ko e mole ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Ka mou fakatokangaʻi ka ʻi ai ha siasi lahi e vālau. Lahi e vālau, alea he hā, alea he hā. Kuo mole leva ʻenau passion ki he ʻOtua. Tatau pē ia he taʻanga ʻetau tuʻu fakafāmili. Ko e vālau ia mo e kehe, ko e konga ia ʻetau fononga ʻoku fai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau kehe maʻu pē he ʻaho kotoa. Ko e konga fakaʻosi, kuo pau pē ke fafanga hotau laumālie. Kuo pau pē ke fafanga hotau laumālie. Ko e konga fakafoʻituitui ia kiate koe pea mo au ʻi hoto taimi pea mo e ʻOtua. ʻIkai ngata pē ʻi heʻete lau folofola, feohi pea mo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e foʻi taimi ko ʻete taimi worship pē ʻa e ʻEiki. He ko e meʻa ʻoku feinga ko ē e fili ke fai ke ne fakamoʻumoʻuaʻi pē koe. Te ne hanga ʻo ʻoatu e meʻa ke ke fihia ki ai. Pea ʻalu, ʻalu pē ʻo ʻikai ke toe ʻi ai haʻo taimi. Pea mole leva ʻa ʻete passion ki he ʻOtua. Mou ʻilo e talanoa ko ia ki he fefine ʻau toto. Fai holo ʻene feinga ʻo ʻikai ke toe maʻu ha meʻa. ʻOsi ʻene paʻanga, ʻosi ʻene koloa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻilo ke maʻu mei ai haʻane moʻui. Meʻa pē naʻe ʻiloʻi ʻe he fefine ko ʻene fanongo ʻoku haʻu ʻa Sīsū. Pea tuʻutuʻuni ʻe he fefine ʻi hono loto ko e faingamālie ʻe taha pē. Ka ʻoka misi e haʻu ʻa Sīsū heni, ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku faingamālie. Naʻe ʻi ai leva ʻi he fefine ʻi hono loto ʻa e passion makehe kia Sīsū. Pea neongo e fihi e kakai mo e tokolahi, ka naʻa ne kikili pē. Talamai naʻa ne kikili pē ʻo aʻu ko e kavaʻi kofu pē ʻo Sīsū. ʻO ne hanga ai ʻo fakamoʻui. ʻE Siasi ʻo ʻImanuela. Talanoa e taha ʻo e kau taki lotu ʻiloa ʻi māmani. Fai e savea ʻo ne hanga ʻo fai ia ki he ngaahi siasi lalahi ko ia ʻi ʻAmelika. Pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku vaivai ai ʻa e siasi, pe ko e lotu faka-Kalisitiane. Pea nau foki mai mo e tali ko eni. Kuo mole ʻenau passion ki he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻai kitautolu ke tau fehaʻu ai ki he lotu? Ka ko e anga ia kotoa ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. ke hanga ʻo ueʻi ai kita ke te ʻā pongipongi ʻo sio ki heʻete folofola, ka ko e anga ʻete ʻofa ki he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻai kita ke ʻoua toe tuʻutuʻuni ke te fai ha ngāue ki he ʻOtua, ka ko e anga ʻete ʻofa ki he ʻEiki. Ko ʻete maʻu ko ia e faʻahinga loto ko ia ke ʻave hoto kotoa pea maʻa e ʻOtua. Pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa te tau fetaulaki mo ia, heʻikai ke tau hanga kitautolu ʻo lau ia. He ko e mahuʻinga hotau loto ke tau aʻu pē ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Siasi ʻo ʻImanuela he ʻaho ko eni, pea mo e māhina foʻou ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku kole ki ai ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni, fakafoki mai homou kotoa. Fakafoki mai homou kotoa. ʻAi ʻa e ʻOtua ke fika ʻuluaki. ʻI he māhina foʻou ʻoku tau fononga. Mou ʻilo kotoa ʻa Tēvita, ʻa e tangata ko ia ʻoku ʻiloa ʻi he fai e fakafetaʻi. Tangata ko e tuʻi pea naʻe maʻu lahi ʻa ʻene koloa ʻi he meʻa kotoa pē. Ka naʻe ʻikai fiemālie ai ʻa Tēvita. Talamai ʻe he 27 e ngaahi Saame, nofo pē ʻa Tēvita ia ʻo kole ki he ʻOtua. ʻOku ou kole pē au ha meʻa ʻe taha. ʻOku ou kole pē au ha meʻa ʻe taha. Pea ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo pē ʻi ho ʻao ʻo siofi ho fakaʻofoʻofa. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻofa ai he ngaahi ʻaho ko ē? Tau sio hifo ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai ʻa e kole ʻa e ʻOtua he ʻaho ko ē. Fakafoki mai muʻa. Fakafoki mai muʻa. Fakafoki mai muʻa ʻa hoʻo kotoa pea maʻa e ʻOtua. Ko e hā e ivi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaivia ʻaki e fononga he taʻu ko ē, pea mo e māhina ko ē? Talamai ʻe fakakofu kitautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga, ko ʻetau ʻofa kakato ki he ʻOtua. ʻIlonga ha meʻa ʻoku tau fai, ʻoku tau fai pē ia koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki he ʻEiki. ʻIlonga ha lakanga ʻoku ui kitautolu ki ai, tau fai pē ʻa e ngāue. Ko e ʻuhinga ia ke sio mai ʻa e kakai. Ka ʻoku taha pē hono ʻuhinga, koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Oh, haleluia. Haleluia. ʻOku ou kole pē siasi ke tau kuikui muʻa hanga ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole pē kia Vita ke ne haʻu muʻa ki he kīpoti ka tau hanga muʻa ki he ʻEiki. Ko e langa ko ia hotau siasi mo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko e fakafoki pē ʻetau passion ki he ʻOtua. Fakafoki e kotoa hotau loto. Fakafoki e kotoa hotau laumālie. Fakafoki e kotoa hotau ʻatamai. Pea mo e kotoa hotau ivi. Pea maʻa e ʻOtua. ʻOatu e faingamālie pea maʻau he ʻaho ko eni. ʻUluaki ʻaho e māhina foʻou ko ē. Fakaongo mai ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko e hā hoʻo tali? te u tuʻu ki muʻa ʻi hoʻo moʻui he māhina. Ko e meʻa ko ia ʻe tuʻu ki muʻa ʻi heʻetau moʻui, ko e meʻa ia te tau foaki kotoa ki ai ʻa ʻetau moʻui. Ko ʻetau kamata totonu pea mo e ʻOtua, pea te tau fakaʻosi pea mo e ʻOtua. Oh, haleluia. ʻOku ou kole ke fai ʻaki ʻa hoʻo hanga ki he ʻEiki. Naʻe fou kotoa ʻa Kalaisi he mamahi. Ko e kotoa ʻene ʻofa naʻe faʻo ʻaki ia ʻia koe. ʻIkai ke ne lau ʻe ia hono ʻanuhia. Naʻe ʻikai ke lau ʻe ia hono uipi ʻaki ʻa e ui. Ko hono loto ʻoʻona ko koe ke ke moʻui. Ko hono ʻatamai ʻoʻona ke ke moʻui. Ko hono laumālie ke tāpuaki koe. Ko hono ivi ke fakaivia au. ʻAho ko eni ʻoku ne haʻu ʻo fehuʻi kiate kitautolu. Ko e hā e anga hoʻo fili he ʻaho ko eni? ʻOku ke ʻai ʻa e ʻOtua ke tuʻu ki muʻa, pea ke tau ʻave hono kotoa pea maʻana. ʻOku ou kole ke tali mai ʻa ʻetau lotu. Fakafetaʻi. Haleluia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi Sīsū. Haleluia. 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 Tamai, ʻoku mau haʻu ʻo fakafoki atu ʻa e kotoa ʻo ʻemau moʻui ki he ʻAfiona ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻi ai ha lēvolo ʻoku ke fakaʻamu ke ʻave ki ai ʻemau moʻui he māhina foʻou ko eni, ʻEiki, ʻoku mau hanga ʻo ʻoatu ʻemau kotoa ki he ʻAfiona. Ko koe pē homau ʻofaʻanga, ko koe pē homau ʻOtua. ʻEiki, fai tāpuekina ho siasi he ʻaho ko eni. Fai tāpuekina ho siasi he ʻaho ko eni. ʻI he huafa pē ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui.